Salam ɛlikum, mselxir fell-awen. Seg newwi-d la recette pomme et l'orange. Tatteffaḥt akked tčinat. Ḥwaǧeɣ tačinat, snat tteffaḥin, citron, taqarest, akked nnefs lkas n sskeṛ. Tura ad kmaṣiɣ ad seqcareɣ, ad d-uɣaleɣ. Tura seqcareɣ, gezmeɣ. Ati tura ad s-geɣ sucre vanille, yiwen sachet n sucre vanille. Serneɣ lkas n sskeṛ. Ad t-rreɣ ad yeẓd. Ad sxedmeɣ lkas n waman. Lkas-agi n waman i sxedmeɣ. Bac akken ad yeẓd. Lkas wis sin n waman. Tura smiɣ-as akka s ɣer d-yewwel, d-yewli une fois kan. Di tura ad yewwel waḥed 5 dqayeq. Ad yewwel, mbeɛd ad t-id-kkseɣ ad t-zzizedgeɣ. 5 minutes ɣef lgaz. Ad xelṭeɣ akka ad yettiwel, ad xelṭeɣ. Anda t-zzizedgeɣ, ad xedmeɣ taɣenǧayt, taɣenǧayt. Une cuillère. Bac isima tɛeddi. Ata win akken i s-d-kkseɣ akken, ad txedmemt ccɣel n compote neɣ i lgaṭu. Hati. Iffeɣ-d yelha, yesɛa lbenna, yesɛa leggum mliḥ mliḥ. Ǧǧiɣ-awen lehna, bqa ɛla xir. À la vidéo prochaine, inchallah.